Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Mga gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamatay, Region White, pagkapalagag kita sa nabilin isa ka oras, 13 minutos, karon nga adlaw, Sabado night, hataw, Sabado edition, Petsa 21. Nagapabiling gyapon sa tuig 2020, bulan sang Marso. Sabado naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events.
Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sa Kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Ang aton siri mata kaduronggan oras sa kagabiyon ang aton siri nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sabado nga edisyon, anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si aksyon John Diaz nga magaresponder back to back sa aton nga piloto aksyon Papang. Si Papang dua ka Papang aton di. Si Aksyon Papang Nixon tahom gid siling ko gid daw. Amo ni siya nagasiling nga was-was kono may ariha lang kon mais. Importante, way lang Malaysia. Ang ato mga pagbantay sang pinakaulihiman nga mga balita. Update sa national, update man sa international. COVID-19. Ang monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod. Sabado night, puwersa ni Aksyon ang Defensor. Back to back. Sa aton sininga News Center. Eden Amoso. Opta magita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Buylog naton ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Toto Jamie ko sa aton nga kwan nga gahang ang aton nga Facebook Live. Monitor abi mayo dagdo kay na pa ni nagahang niyo. Upod sa aton sining IT expert Aksyon JM Bikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok Syudad Sang Bago ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad. Inyo siningang kurman Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 8 ka minutos nga pagpangalagad. Inyo panatuntunan. My God, I hate trucks. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:53 na. Unang kabayan sa ato sa pagpangalagad ginadurong sa inyo sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement.
Ang Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod karagabalansi sang sistema sang aton sining alawas. Ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhina ng kulang ginadugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamins, of course, minerals. Vitamin E, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. More information, ikaayong lawas dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pakitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa bisan di ilang abutika sa bilog Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ini mga bayan sa ato sa kapagpangalagad, ginadulong man sa iyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo-bala ka mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo ini sa may mga allergies, kag maka-improve ini sa aton mental knowledge. Ini agud malikaw kita sa ginatawag nga Alzheimer's, Parkinson's, kag iban pa nga balatian sa central nervous system. Ini bagong epektibo ang mangosteen nga antioxidant foods. Maayo ini nga makatapna sang mental deterioration ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo nga pagpamalaklon ayaw magkalipat. Lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga bahay sa kato sila kapagpangalagad, ginadulong man sa inyo sa kalawan sang Santon Plus Herbal Oil. Kombinasyon ini sang madamo nga yerba. Santon Plus Herbal Oil, manami nga ibanyo sa panuhot kag panalakit sa lawas. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang sakit. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa silingaman sa atong lagad, i-check tangaton silinga patrol, 2 Crossway Patrol, liwat naton kamostahon ng syudad sang Bacolod. Sabado night, Sabado nga edisyon. Oy, sa aton nga mga barangay opisyal sa syudad sang Bacolod, ang aton nga obligasyon nga paglibot-libot sa aton sining barangay. Ang pag-supervise ang aton nga mga tanod, ang pagsaway sang aton nga mga pumuluyo nga 10 oras amuni galagaw pa. Hindi tada paghulaton pa nga magpatak ang alas 10. Nga basi magyan pa kita dira sang aton kapulisan kag mabitbit ka pakadto sa police station. Amuni nga ti may positive na nga daan sa COVID-19 diri sa Metro Bacolod, doblihon or pwede pa lang i-triple ta ang aton sininga paghalong. Simple lang kita pangabay sa gobyerno naton. Hindi lang taanay maghalaka lakwatsa, lagaw, sa kondiin man nga malparahi sa Bacolod. Stay at home lang taanay. Sa balay lang kita anay, kung may matakad to importante, white emerensya. Pabili lang tayo na sulod balay ta. Pulo pang limpyo ko lang na sulod balay mo da.
ipaiwayan ng mga kulukutso-kutso kag pangayaw mo sa palibot sa imo sining purok para nga malikawan ta ang ining paglaptas sang COVID-19. Ang masamiman nga rejoinder sang aton nga gobyerno ang ginatawag nga social distancing. Distansya lang gamay. Kag ang pinakaimportante, hindi gid magkalipat. Panghugas kita permi kamuta kag gamitan ta alkohol. Na mga prevensyon nga sado ka hapos sundon per advice sa aton gobyerno. Hindi na tahanay ka lagaw anay no? Kuwalang tanay, pulo pa water sa balay ta. Okay, sige. Check na si Action John Diaz, sitwasyon sa Metro Bacolod, Sabado night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Action John Diaz sa Patrol 2 sa Vice Report. John, may gabi. John, pas kami. Umpisa na sa pinakaminuto aksyon erek nga of course ang paglambihong sa mga otoridad, ang mga paglambihong sa kapulisan, mga barangay tanod kag barangay opisyales ang nag-umpisa na ang patrol. Live kita nag-report karon nga gabi aksyon diri man sa area sang police station number 8 kita naton nagauwang na no. Nauwang na ding inyong tanod ni patrol car katanod jubla. Okay. Ari na din siya sa may Florenceville karon nga gabi kaya kita sa may barangay Panocoy Action Ereka. Ipabalik na sila sa may area mismo sang proper gilang sa may barangay Panocoy. At check na to ni na police station number 8 nagalibot naman karon nga gabi na to naton dring sitwasyon ang area diri gani tinlo no sang palibot wala naman di may nagatiner wala di may nagapabili ng Action Ereka nga makita nato nga nagapalakaton sa dalan apang madamo pa man ang sa gihapon nagapabili ng Action Ereka nga mga person ang mga motorista mga salakyan nga nagabiyahe pa siliman nga kagabiyon Action Ereka ang dapat marumdom lang gidre nga kung magpatak kanina just before 10 p.m. make sure nga nasulod sa pulian para tingin hindi na matamaan ang ato naman nga mga otoridad nga nagalambiyon ko nagalibot Action Ereka. So diri sa barangay Panocoy nagkasulod na kita dito sa may lapit sa may barangay Oldampi Blas Okay. village sada. Oo. Wala naman po may nagalagaw. Wala naman po may kakatlakat na. Good. At sinarigoroso ko si Bene, pila nakadlaw ang aning nga paglibot sa mga otoridad. Oo. Pag nabatian na nilang tigo ka, wala mo na yung sound effect. Pag sirin na, pag sirin. Oo, kasi rin yung inyong patrolo. Ang huni mo na ito, yung kabakan, aya. No, iya ka purge action na rin. Hindi, ang imo bala bag walang kidjabla, ang imo, Ano ba, kalabay? iya kabakan, yung kadabay kabla kakaon, bala hilamon. Oo. Baka na huni yan. I-engineers na makulbaan sa announcement. Makulbaan nila sa tingog sa syringe. Gani man, so patak alas 10 kasi rin tayo sa muna pala patimaan, nga patak alas 10 na. So why nang tanong ginadilian ang tanan nga maglagaw na. Gani, why lang sa record. Ari ka, actually ka, sunod kita sa inyong tanot bilang asalakyan. Oo, tanod sang barangay Panocoy. Sa Panocoy ni. Okay. Dili na karoon kadori sa highway sang Araneta. Oo. And then check sa nagro first sa pinakamapurok din malapit plus sa inyong lugar. I think NHA yun sila nagro madiretso ay. Tilo naman diri ay ben mga baligyan sarado na wala din may bukas pa. Gani. Karon nga gabi. Police station na may galibot man dyan? Yes, dapat ka galibot man action na karon nga gabi no. Okay. Meron pa di ko duwa ka mga lalaka, mga babae na igabantay ni Kuro Salakyan ay. Oo. Ari di sila ang manserific kani ang gwardiya na lang bilin. Oo. Kaya ang wala man itong customer sulod. Gani. Ang importante ni wala namin nagalagaw. O diri sa may atubang sang Maze Garden. Okay. Ang may dapat ka mga babae nagapalagkaton be. Madin sa katon ni man. Puli na guro eh. Gani. Po yan ni Goro. Puli na sila. Nga garo na guro puli. Gabi puli na. Di ka mali na ako? Asa si Tangang Sobra? Di ka magpapuli? Ay. Asa aning ka mo? Anong? Taga-aning sila. Anong kami? Puli na sila.
Ha? Huli na sila. Puli na sila kaya sa ospital sa Lagobra. Ah, okay. Oo. Ay, puli na sila direct. Ay, napita man sila sa may bangga sa kaning. Manok po sulod na lang sila. Halay sila sa Miss Garden, puli sila sa aning. Okay, ara sila sa ospital ko, ba't galakat lang sila ba? Hospital sila Gobra. Galakat lang sila. At kay lapit lang ang aning mo. Ganit, katinlo kang pasulod doon, tuwira tayo tao sa may dalan ka sa pasulod. Oo. Importante sa nagsalag ang dalan, kaya di mo sila makulbaan naman ang nakatulad ng iban. Balo ka, hapos pa lang kami nakita sa tao nagalagaw mo ni oras kay may CCTV kami. Ati, mas dasig mamonitor, ganit ka magamo sila sila. Kung may makita nga tao sa dalang galagaw, na tao ka ng tanod, responde ng tanod, sa wayo ng tao. Oo. Amo nang mayo kay at least masapos ng monitoring bala nila. Correct. Kaya hindi naman yan. Buhin kami kasi yung panukoy kami ito ka-tawhay naman lang. At yung mga pahanukoy nun, dyan yung mga masinrundon nga tao mo. Yan, ito ay naman rin may nagapasaway o kung may nagaranda di amo siniuras. Oo. Kaya bala mo, diretso na kami sumag, no? Check na mo sumag, puto tay-tay. Oo, kakagila itong check-up operation ba? Oo, totoo sa may check-up. Kaya actually si Mayor Bing, nakatutol sila nga gabi sa check-up point sa police station number 9, sa may Okay. Bacolod, Bago Border. Oo. Yun, check naman to, ako kamusta? Kung kita mo to na Mayor, kayo nang kagotok, kakalaba sa pila, bala sa mga salakyan. Oo. Kating sa kita ni Mayor Bing ang sitwasyon dito, kaya ginaplastaran siya nga ito naman ng mga kapulisan. Ang gasolinahan, sarado ha, base pero naging agaw pa na karoon patugong. Okay. Dahil sa may sumagdampi, sarado na. Ang mga palimalay diri, mga balagyaan, away na may nagaplastar sa gwa diri. May isa pa kalalaki, may bitbit bago. Raman niya isa ka motor, gasumpit ang agi, aksyonarik to. Pwede klaseng siya nga pagpadalaga, no? Pagdulong sa sunod pero pagkabot rin ko sa border ni Kron, ginisa? Maariya, ginit sa hindi sa politika mo dasi, kaya pagpadalaga niya, doon may ginalagas din sa Goroy. Pero damo pa man aksyonarik, nga may nagasulod rin nga mga tracking. Okay. No? May tracking, tingin na pasugtan nila rin, nga magkalabay along dalan Araneta, no? Des lagi si Gasco? Ha? Des lagi si Gasco. Yes, kaya from Tumag, malabay si Gasco, aksyonarik, no? Gani. Anyway, doon na din makita mas dala, no? Doon na ni tao diri sa may sumag. Why na? Oo, may isa po manager ka Jollibee. Walang guro ni. Puli na. Puli naman, no? May dalabit bitin na gamit, ya. Pero teras just na, makon mo lang alang na gid manim, no? Mabuti na sa lakyan pag nagabiyahe, puta tay-tay, Sintal Market. Why naging aksyonarik? Ano na sa karon da? Basi yaman sa karon ka bantay da? Ha? Basi may sugat sa Ano manager sang? Jollibee. Basi may chimpo ka mo na makabalik, kamo kag may ligwa man ang kata karon. Oo, pwede kina dinamon pa sa tayo likod yun. Sa likod daw, public service man nagyapon. Aksyonarik, no? Anyway, Sabado ka balagyan bukas. Okay. Ni unbox siguro, pero wala naman sila ga-jet customer. Gayimos na lang ni Guru, no? Gapaninlo na guro kag dugay manira naman na guro. Oo, abang may ari gidyo kita, nagabiyahe Presika, no? Presikad, basi kun last trip naman na guro. Ang buhay pasero, mo pinisang kadto, nagpakadto sa south direction. Last trip guro, sumag na. Sumagnay, magkapunta ni sabi ko, malaboto ni sa. Kailangan sa ito nga may gabaligya. Ano din baligya, eh? Basi ko last trip na niya nga biyahe isang sika driver na. May gabaligya pa diri, oh. Baligya balot. Baligya balot? Baligya balot pa ni. Makutabi kung kabalo sa nga may curfew, alas 10 dugay-dugay, alas 10 city na gani, oh. Manong puli na tay? Puli na? Ano mo yan, sir? Puli na ba? Upuso na lang na? Ay, hindi na, puli na. Di ka mo puli ako. Nagimbil? Tangob lang man din. Tangob? Kiwa na slakyan? Hindi, may baligyahan. Ha? May curfew, di alas 10 lang kami kutob. Alas 10 lang kami kutob? Oo, gani. Alas 10 na? May pasero pa ni ano pasero? May gabiyahe pa ni Tangob, doon na guro? Ano ni may motor sa dala? May motor siya at may problema. Sige. Tay, thank you, Ged. Halong? Along. Actually, may kabaligya, balot na lang. Di may motor sa nga dala. Mayo Ged. Puli na sa Tangob. Kaya kasi tatay itong itumod, tabi lang nga nag-tricycad. Mabakal ka rin, balot. Kaya puli naman sa kuno. Aguro kung dito sa balay nila, may makaon man sa balay. Balay na kung nabugtaw pa kung tulog, basta alas sunod balay. Ang importante. Ang importante, pag patak lang, antes alas 10, ka na sa sunod balay mo da.
Gani, no? Bahala na kung di ka pa magtuloy, importante, arang ka lang sunod balay ni mo para wala problema, no? Ang gasolina, bukas pa na da. Kita ko sa video mo. Oo, may bukas pa, pero ay nag-accept sa ilang customer. Why na, why lang na. man, Ito no? may kuha na, may baral na, oh. Oh, may tabo naman ang ilang corner. Oo. Oh, aray do, hindi ka pa magsulat. Ang ano? Ay, do, guro. Ang idoyo wala exempted na. Hindi na yan makuha trapikan virus. Ay, do talaga virus. Ito na rin makita ko sa dalan. Oo. Abo kaligwas ang Iyan ni ka, check-up point. iyan sa mong kaido, kag kuring sa mong tsansa. Gani, ba si Mamo gapay nga, gawa pa panglaba. Ligwa na. Ligwa na, pero diri sa anti sa check. Oh, balikan ta sa action dyan, Tias. Ligwa ng halos dalan dira sa areas ng Sumag. Kag nagapadayon ang check-up operation sa boundaries ang Bago kag Bacolod. Ako mapasiguro nga ang tanang kasalakan nga nagasulod kinahanglan may aragid proper checking ang ato sini nga mga kapulisan nga man dira sang boundaries sang Silay. I mean sang Bago kag sang area sang syudad sa Bacolod, no. So ang observation ni Jan daw halos ligwa ng dalan kag may iba nga ngagaw puli na dyan. Yes, exactly. So, okay nga, gawin man ang iba, ano. Ang iba, ang pagaling natin, nag-check na natin, wala kadali ang check-up point. Oo. Ligwa naman, ang iba, ganit ka puro pungko, danay, samtang wala pa may galabay ba na? Nasalakyan. O nga salakyan, si Corona, kung may maglabay naman, usually mo ni oras, mga private, tracking, yung niklabanan, makitaan mo dre, no? Oo. Pero sa mga call center agent, may dre, yan ka Transcom, kung converges nga salakyan, Oo. nagaulat na din skillet sang dalan, no? Ate, Sa may may- after sang check-up point. May mga service man sila nga doon sa mga bulayan mula. Oo, okay, may nagkabiyahe. Amo sini oras, wala? Oo. Tiga budlay naman gid kung wala service mismong imong kompanya, mabulabudlayan ka man, no? Gani. Sigang sugasang pila ka mga baligyan, importante, way tao sa gwa, dalan. Amo lang pinaka, sa bong kamantra, sa bong, Gasigang waligyan pero way na tawo. ay na tao, ludiya. Kung may tao, pag imang ka pangimos na naguro ka, panglimpyo na naguro da. Oo, amo kinang yung silang obra nila, Xerek. Oo, kasi Ang- before sila manira, kilala limpyo naman mapakaga, balik nila way na sila lilimpyuhan da. Gani, amo nang importante dara wala para ba si brain naman. Alam mo ang ubiquity ka na ikaw pa mapik ka mo. Ila sa lakyan ari dis la sa station number 9. Dili sa plastic. No, ang patokal, duwag ka patokal sa station number na granda di man libot sum kontay. Ang check po, ang ila check up operation ragyapon. Ara Japon, no, pero tiban subong nagapulo pa way lang. Nagapulo pungko. Wala gyud manguro sang salakyan nga doon nagasulod laka-laka na lang siguro. Oo, laka na lang kalaman na nagapagwa accelerate. Metro Ang Bacolod. pagwa yun, may problema dyan, no? Why na, wala gina-check nila, kasi pagwa ka lang man bala. Gani. Ari di po ang manager makajalibito, nagaputulotindog, lahat ng gulo sugat, lalaki naman to ya. Lalaki na yan. May sugat man sa ka, may ginatawagan sa Ate, good, oh. Pero itong isa kaya kwanto? Babae? Babae to? ato na, may nagdisa na mo nakitan, Ate, pagbalik na mo. may nagsugat ang siya. May gahulat man siguro siya preparar. Aha. Ano rin kami sa may tabok, malasang sumag, sa may tay-tay, dambi patabok na kami. Oo. Check na mo liwat ang area sa Panokoy kung kumusta kahit basi wala pagbabay ka patrol ka tanod, balik naman sila ibang blako may naara maganda pa so importante ma-check ka katis make sure dre. Anyway kanami sa itong tanyempo ang may nag-chat na ito nag-audio sa may Facebook live nga ang nakaruta ko no yung nagulan siling hapon Nagulan? nagulan to ko no tiyabot ito ko kumusta to ilang check up man to dito sila kalota ano mayroon kayong makulot na iba nagulan O gani, pero no? kaya na nagpuro mapaang-paang naton nga tinimpo at isak sa kaya ba na wala ko nagulan ako magkakaramay ati goronggo sa aton nga mga kaakso no mga pulis is makulot lang ay dara naman naman mutake at 10 kills to nga sundalan Why does lang siya kadala now? may ara sigat di ka na kaya patunga balak sa rin Ate, huwag mag-ulan na karoon, yawan kita sa da. yani awan gusto tayo hindi man magulan no Sabay pa. Dami atong tanimpo, nami atong tanipos pa kulod, manayan na itong panahon. Ay, may nag-text ako, bago lang nabaton ko gido. Ano ko, no? May nagapulo pa angga, wala sa imo? May gano? Gapulo pa angga. Pulo pangga? Oo, may pangayo sa gari radyo, si Ma'am Vargas. Ato na? Wala pa, boss, back sa next doon to naman sa iya nga po.
Okay. Abi ko na dulong mo na to, ay pa? Kay may mission kasi nga gabi na nangalang kami. Okay. Ma'am Vargas, kay Captain Vargas na station 10, na problema, kaya na ka dyan ng imo ginayo da. Pero actually, gamba, pero kayo na. Galing kayo na Itong. lipatan niya lang maghahapit, ay ini nga po siya magkasako siya eh. Oo, gani, sako-sako. Actually, nagkadto kami to, actually, Rick. Galing kayo, walang oblang kabalong, wala na dala. Ginambala niya kung gapulo pa ang kutukoy action Eric po, abi ko, ara na. Ara na, buwas ah. Gani, buwas, mama, madiretso kami da. Si Jan, gini madulong si Moda, special delivery. Gani, ang bala pag ani ko, no, pakwayo, patulong ko, hindi na, mama, kami na lang, Oo, hindi na lang, mama. Kami na lang madulong. Sino niyo, mayari pa diri? Oo. Ay, delikado niya, Noxer, ang lalaki nga nag-standby sa kilod sang dalan. Oo. Kaya may naglalakad-lakad pa man diri sa inyo, area sa Palakoy, pero tinlo, talaga ay mag-standby, wala may diri may kalampiyong man, nga kung mga individual, wala man lang importante, Oo. amo na yung pinakamaayo, actually, no? Tinner na sa balay, na magpalipas oras ah. Oo, muna, rami na, diri sa, actually, ari diri yan, niya, may angels, bukas ba di angels nyo? Angel's Burger? Oo. Ate, basi kung last step na nang ilabligya. Last trip na lang. Ara na? Puli na ka mo, ma'am. Ara na? Okay. Sige, puli naman sa kono. Thank you. Dito pa sa pang. Puli na sila? Puli na sila. Si Halong. Ano? Abi ko, bukas mo sila? Hasta what time ka mo yung baligya, ma'am? Ha? 12? Ha? Hasta magaga? Hindi na pwede. Yung titi may curfew, ma'am? Wala ka mo ya? Nga wala ang tanan. Gani, i-check na to sa, sa recruit. Anong area na? Station? 8 na 8. Station 8? Di na naka-burger man? Ang sa bangka, ito na si Gasko. Bangga si Gasko? Was sila nanira? Wala pa sila nanira. Tapos na sila magkagaon ng surik. Oh, hindi pwede ah. Gani. Kigangan ang karong pulis. Ipacheck na lang kay Sir Rivera. Oo. Kay tigil namin isang diretso yung sabat. Hasta magaga. Kasi ka monitor tanod, ma-check sang tanod sa barangay Panokoy ang Angel Burger. Da kayo ka bukas paglida. O bukas magaluto pa sa gani. Ate, okay na magluto last customer. Last 10-15 no? Ipakorek na naman kung hindi kita kumakitan, kita nalan, kali na kami. Kung ano siyang burger house, pero kung liga burger, wala, may mga buy one, take one. Sa bangga, ginagsurerek bukas, baka rin di gabi. Sa may bangga, si Gasko, may customer pa to gani, doon kabilog. Ang isa pa hindi to customer, kaya pero tindog na to, makita mo sa live na to. Aga, smile to sa yati mo na to, tatang smile ya. Gas, amigo. Hindi customer. Hindi na siya customer, ang wala on touch smile na nila. May kalibutan siya ngayon. Si smiling face Smiling face, no? Dali sa may Manville, ay madaling masyado na may nag-talanta, dekal ni gabi. Away na da. Likwa na. Ano may magkagsuwait problema. Dito na lang yun, no? Ari may nag-hararang patrol car, basip na nakamonitor sa ato na. Patrol car ka? Police station number, Negro 8, Negro 8 na? Damo sila ganyo ronda dito, no? Di pa kadto sa burger sa Angel Burger? Balik ka sa pa dito pa Palakoy area. Kaya kami pa north kami. Ate, sila guro, basi ka tuwala itong Angel Burger to, pasira? Gani. Puli, ma-check pa nila, no? Pwede, unfair na karoon sa ibandara ba lang ang mga store nga nagsarado, tempano, sila yung bukas. Gani? Okay, dapat sundon lang. No? Ari ko rin iyak ka Panokoy, Ari ding iyak ka Panokoy, gari sa may Florenceville nagsulod. Ang ano na? Ay mga tanod lang patrol car. Pasulod ko pagwa na. Pasulod pa lang sila Florenceville nagsulod. Kabi na-check na silang area eh. Gani. Amo nang secretary nila. So, puli. Anyway, mga kasama na sitwasyon natin diri karon nga gabi. Sa palibot sa sunod sa Bacoor pa dahil kita diri nga ng biyong ranta din natin diri pinakamalugar sa pagsikya natin magkagson sa pinakaling person so sa papatuman siling curfew sa palibot sang syudad. Mga kagson na ba dapat dito bantayan nga balita din naman sa tuga pagpalagad mga balita na magkikan diri sa kapana kanter kay na tumba diri sa dalan Renata
Barangay Tangob, Surad, Sang Bacolod. Detale, sa nagiban pa magsabalita mapatihan sa pagpapalagad sang aksyon at night patrol. Mga kaksyon tandaan ay isa sa marason sa pagtugat sa balatihan sa Panglawas ang paghuyang ko ng paglubos ng aton yung function. Ang mahikong ako ng kagang indiregular na pagpagwas ang ikaw sa Panglawas ang may dakong papel sa pagbabas ng aton yung function. Ang dapat imon simple ginamang mga kaksyon pabastugon kung pasanyugon ang inyong immune function. Paagi sa adlaw ng paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganyan ang paglit ng pag-aksyon, magbakal sa Super Fiber. Hindi man of course, may mabakal sa talang nga butika din naman sa probinsya sa Negros Occidental, kag Surad sang Bacolod. Rakta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa sa aksyon na sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon John Diaz. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! Habit ang report na aksyon na John Diaz observation report dara sa may southern parts sang Bacolod area sa Sumag, Pahanukoy, Tangob kag barangay Singkang. Pila-pila na lang kabilog ang nakita ni John nga may mga tao pa sa gadal at iban kabantay na sa lakyan kay mapuli halin sa olobrahan may iban pa nga nagasigang suga sang braligyaan pero wala na tao nga nagabakal nagapanglimpyo na lang. At least, wala man ta perdihon ta kung sundon ta na yung sakto. Ang mga panugyan, advice ang aton sa kapulisan, pagpatak sa alas 10, tanan, paway na sa banga, magpalumot, ang tanan aras sa sulod sa inas sininga, puloyan. Ayos, sundon ta lang kay wala kita ta perdihon, basta sundon ta lang ang pangabay sa aton sa gobyerno. Observation report ni Aksyon John Diaz, ginadalong sa inyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyong libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa radikalidad ng mga medical doctors. Kadto pamasari, dalan Aksyon GA Esteban Building. Ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Ang drama ni mismo sa Life Extension Clinic kumabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala. Damo mo sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. So vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang botika, ilabes na nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka text, pwede ka call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa radikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui pamasari. Daran Aksyon, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! This time, i-check na ang mga report na gikan sa aton sining mga correspondents standby sa report na aksyon na Percival Villamor. I-check na ang report live gikan sa Northern Negros. Ang aton sining akadis sa PNP Correction at ipon nga mga police report na aksyon Roger Gutib. Plus may mga pronouncement. May anunsyo si Mayor Bading Escalante sang Cadiz. Sa iya naman another executive order nga gipapanaog para sa mga Cadiznon. Inline ini sa pag-prevent sang COVID-19. At least saan paano ang aton nga mga LGU may kanya-kanyang executive order para madepensahan nga hindi na maglapta ang coronavirus disease. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports!
Ari Section Roger Goteb, line number 3 sa report. Jer, kamusta ang Kadis? May gabi, please kami. Yes, Actionerek, may gabi sa mga ka-action sa Kalisubong Malinong. Actionerek, ang mga dalanon na. Okay. Sa paglipas sa alas 8 sa gabi. May pinabagong direktiba or executive orders, Mayor? Yes, in-actionerek subong gid nga adlaw nga sa diin, aton sila nga nakuha mismo sa talatapan sa Mayor's Office. Okay. Matapos nga gusto gid siyang mayor nga mapalambot man ini sa mga pumuluyo sa siyudad ng Cadiz karong adlaw Marso 21 Okay. 2020 napagwa sa pinabagong mando ang local chief executive si Mayor Salvador Banding G. Escalante Jr. Pinagi sa isa ka executive order SGE-011 2020 series of 2020. Mo sila ko ni ka-11 ini Okay. nga executive order alin sang ginabantayan ka ginamonitor ang COVID-19 nga hindi makapabiktima sa kadisenyos. Okay. Ini ang ugot nga pagpatuman aksyonerek sa mga preventive measures nga gina-implementar kontra coronavirus o COVID-19 sa syudad. Oo. Ang kaundan sa kamo nga executive order, number 1, ugot kag istrikto nga pagpatuman sang social distancing. Okay. Number 2, strikto nga kag dapat nga ipatuman sa mga opisina pribado man o kon pang gobyerno nga taratapan kag sa mga lugar nga may mga negosyo o kon business places. Ini ang social distancing. Istrikto nga limitahan ang pagwa sang mga tawo sa ila puluyan. Strikto na nga limitahan gidapat ang natawag restriction. Strikto nga limitahan ang pagbiyahe sa mga tricycle kapag sakay sa mga pasahero. Ang butilingon nga may mga limitasyon na pagsakay sa pasahero. Number 5, Okay. striktohon kagugton ang pagmonitor sa mga nag-aabot nga pasahero sa siyudad sa Cadiz sa mga transport terminals. Sa sini nga executive order ginapaybaluman sing matahag ang mga penalidad sa sinuman nga mga persona kung establishmento nga magkapayular sa sini nga mando actionerek. Suro sa sini nga executive order sa section 1 stricto nga pagpatuman sa social distancing nga ginatagan sang direktiba ang Cadiz City PNP personnel nga magakandak gid sang patrol operation sa kada adlaw, hindi lang gabi, kada adlaw. Okay. Agod nga mapasiguro nga ginatuman ang social distancing. Nga dapat nga i-maintain gid ang at least 6 feet o 6 feet na nga distansya sa kada isa. Kung diara sa gwa sang panimalay. Kung sa sunod panimalay, okay lang. Okay. Kaya iti, sama lang kamuda ka balay. Sa section 2 naman, sa mga commercial establishment, kag sa mga opisina, privado man o pampubliko, sa mga bangko, butika, merkado, supermarket, kag sa tanan nga mga business places, gina-require sila ang mga establishmento nga magbutang sang makita nga marker. O sila butahan lang linya. Okay. O, ikaw, diri ka muna, no? Para sa ila sini nga mga client, ukon mga customers, makita nga marker gid nga naga-determine nga 6 feet ang distansya nga dapat masunod nila kay mantikon damo na ada hindi na nimo matipanan subutangan gid sang marker dapat. Ikadua, dapat mabutang sila sang makita nga posters o kon notisya nga nag-remind sa mga customers agod ma-practice ang social distancing. Sa section 3 naman, limitahan ang pag-iho sang mga tawo kada adlaw inang pagwabla kagabi. Luwas lamang kon may purpose nga mo ang pagbakal sa pagkaon, bulong, kag mga kinahanglanon nga mga supply. Kag dapat isa lang ka membro sang pamilya ang ginapalugutan nga magwa sa ila puluyan agod magbakal sang mga kinahanglanon. Gina-consider man ang mga nagapakadto o kung nagahalin sa trabaho o kung nagagwa sa pagpatigayon sa ilang negosyo o palagitanan, exempted din sila basta may balido lang nga rason. Amo ang amo ang pag-access pagid sa
serbisyo medikal Oo. kag mga emergency cases. Section 4, stricto nga paglimit sa pagbiyahe sa mga tricycle nga dapat sundon sa mga tricycle operators kag mga drivers. Ginatugutan lamang ang duha ka pasahero sa nga magasakay sa tricycle sa kada isa ka unit. Luwas lamang kon ang nagasakay nga mga pasahero isa lang ka pamilya. 50% lang o kon katunga lamang sang naka-registered nga mga tricycle sa CFRB o kon sa CFRB, City Processing Regulatory Board, ang paghahapanugutan nga magbiyahe sa sulod sang 72 oras o kon 3 lamang kadlaw. Pagkatapos lain naman ang 50% naman. Ang CFRB kag Interagency Task Force sa COVID-19 amo ang maga-formulate sang coding system sang tricycle operation. Section 5, stricto nga pag-monitor sa mga pasahero sa mga pier kag land terminals. Hukot nga igapatuman nga dapat ang mga pasahero nga nagabot sa Cadiz masubmit ang ila kompleto nga mga ngalan kag address sa City Health Office o kon sa CDRRMO. Kag na detalye kung diin ini sila naghalin nga lugar kag kung ano ang ila purpose nga nagkadto sila sa Cadiz. Ang pasahero nga maibaluan nga nag-abot kag naghalin sa mga lugar nga may positibo sa COVID-19 like Bacolod, Iloilo, siya mo na example, iga considered gilayon nga PUM. Okay. Kag kinahanglan nga mag-undergo sang mandatory home quarantine sa sulod sang 14 dias. Okay. Automatic na. Kag kung may pasahero man nga nag-abot nga makitaan sang simptoma sang COVID-19, ini siya automatically nga i-considered nga person under investigation of PUI. Okay. Sa Section 6, kung sino ang maglapas sa sining nga mando pagamultahan sang 1,000 ka piso sa una nga paglapas, 2,000 ka piso sa pangaduha, 5,000 ka piso sa pangatlo. Kag kung sa sige-sige nga nagabailar, mahimo nga pagapasakaan sang kaso. Ang mga establishmento komersyal nga hindi magtuman sini, mahimo nga ipasara kag ipadlak. Depende sa rekomendasyon sang Philippine National Police kag sa iban pang enforcement officers nga ara sa Anti-Agency Task Force COVID-19. Kag mahimo nga i-revoke ang business permit. Ini nga executive order gilayon nga gina-implementar o kung gilayon nga i-implementar kag magapadayon mentras nga wala sang executive order nga nagamando sa pagkakas sini. Marso 21, 2020, Cadiz City, Negros Occidental, kag inigilagdaan sa alkalde, Honorable Salvador Bading Escalante Jr. So, amo na ang report kag ginaklaro nga wala iya sang lockdown nga sila nga way naging may makagwa. Kag way naging may makabaligya. Okay. Hindi na amo kay man ang plastar lang gidere another nga precautionary measures o kon hugot nga pagpatuman sa mga precautionary measures nga kinanglanon gid. That is why nga damo nagantal-hantal di bangko sa halapitan kalanano kay hindi pwede nga ibutang mo bangko na kinanglan panghimuson mo kay butangan mo lang ang kada lamisa sang distansya nga nagka-required. Kay man nagalibot gid kay na La City mga pulis naglibot na diyo kay mo sila nga panira na kamo kay dugay-dugay ma-check up na kami. Di white na sila mahimo aksyon na reka. Gani. Amo na kasi amo na ang implementasyon sa siyudad sang Cadiz. May update lang gid kita sa paniwag-o sa siling COVID-19. Update naton as of subong adlaw naglambot na sa
data nga ginayata na ito naglambot na sa 613. Okay. Ang mga person under monitoring nagsata pagid. Nagdamo siya, no? Pero mayo na kay mayo nga indikasyon tungod kay makasiling kita nga nagakopera na ginantanan kag aktibo ang mga BIHERT. So sa 613 sa sinihit may mga naka-recover naman nga mga o na-cleared na mga 90. So minus 19 mga 523 ang nabilin. Ang person under investigation naglambot na sa ini sa anom, no? Pero dalagi lang naglambot nagali sa 8. Ari na. 8 pero may mga naka-recover na. May 3 nga naka-recover kag ang isa may result na negative. Ang 3 iya nga naka-recover wala pa sang result. Kurti way pa sang test kit. Okay. Fully recovered na ang isa ya negative na ang result. Halin kinaya sa RITM. So amo ina action erect kag sa ining fully recovered 63 anyos edad nga lalaki may asawa. Ang patient number 2 naman negative test ng result niya. Isa kabalo 61 anyos. Ang patient number 3 45 anyos nga babae recovered naman siya. Galing way pa yan sa result. Okay. Patient number 4 si 39 anyos balo fully recovered man siya. Way pagaling niya result. Ang number 5 nga pasyente 15 years old nga lalaki, may close contact siya sa foreign national. Ang number 5, 23 anyos na babae, may bana, nag-travel sabi po Manila, mga POI ni. Ang patient number 7, 19 anyos, babae, wala sang bana, may close contact sa POM nga nagaling sa Manila. So siya pa yan nag-POI. Ang number 8, isa ka babae o kung isa ka lalaki ni edad dyan naman may close contact sa OFW sa parents. Dason, may ari pagali, patient number 9, pulo na bilogo, 33 ang edad, may asawa naka-travel sa Manila. Ang patient number 10, may close contact man siya sa POI. So, munang mga update na to dari sa COVID-19 sa siyudad sa Cadiz. Ang mga nadakpan sa duwa kagabi, may 39 tanan ka mga adults, 16 ka mga minor de edad, kag isa ka establishment o komersyal sa computeran nga nagmulta sa 1,000 sa first offense. Sa subong, nagapadayon ang paglibot sa kapulisan sa palibot sa city proper kag outside proper para mag-implementar sang curfew para gid sa tanan-tanan. So, amo na ang update naton action erect kag sabay naman sa pinaka mga report naton sa police report, may bulang sila nga gin puhag to sa binulang gyapon to may barangay Mabini May bulang pa gapagot si Kapitan Rosbel Villarin kay makibot na si Kapitan Rosbel kay way ka kabalo kay liko gani kap hindi man maglisensya sa imo kasi kabalo man na sila nga maglisensya sa imo pitagan mo man na sila hindi pa sa pagtugtan
hindi man Japon ka magsugot. Masiling man lang ka Japon na sila pilang pusta nyo haw. Masiling nga kap tag 200 mo na wari tag 200 di ka mo bulang da. Ang ilan na galing nalaga siya di man ang 200. Ang ilan na yan makasinggit sila ice ko. Ay sagot pa guro sila mga gambuan mga idaw guro. Yung sa mga Yan no, dakpan sila. Dakpan sila. Ay may mga manok lang dakpan to 3 ka bilog ang 2 buhi nga may bulang pa. Oo. Ang ay makadlaga ng manok mo. So, isa, ang isa patay. Pero ang buhi kag patay nga nakuha na pareho naman lang to tanan. Ngaw. Ginuulot naman lang guwa na lang to gaya na nagkaon. Ginihaw na lang siyang pulis. Oo, nagawta to ilang ako kay dugay ko kay bulata. Iti kay gulang na ya. Yari, liko na kay. Tayo ginagay sa pressure cooker. Gani, liko tali pressure cooker na siya. Gani, para dali magumok. Mo gani sir, galing kay luto namon cooker man giling rice. Dugat na madugat yung magumok. Bro. Kulukid all man gay na kon panon. Okay na kung may unto ka po, kang unto, hunga unto mo sa lakit na siyang usap na. Gani man mayo kay mga CBO ga enjoy man lang kay nga may niyang bulan kon atakayhon mo kay bisa may masapo ka pang manok. Pero kung nang imudak po niya mga madyong kag baraha, lang alam mo karon tonlo ng madyungan kag baraha. Alala ba kung lagaon ba? Kung madyungan na kag higupon, no? Gali. Yung bulang yung operasyon, ate. Sigurado. Ang isa daw sigurado. Bakit Salvador, tao mo lang ilan yung mga dalagan na, bahala ng manok mo. Kaya ang manok niya, siyempre, ang bahala naman ng pulis Oo, tapos gini. Tapat gede, kaya na, ko bawa, tani, dason gani, yung hindi mo pedal-dalia, pati manika klase manok ni. Pero namit ang timpla. Nagkaon ako kay na mo, kay ang pagkaon para nastanan. Kaya man kuya ga bulang, pero kung may manok ka bandiado, kaon mo ko. Ayo, Diyos ko. So far, wala tulo tawahay man sa mula, kasi wala gali Wiko, grabe ang ang nag-agong lang din maglabay ang CDRRA mo nga panay nag-disinfect sa palibot sa siyudad sa Cadiz, wag ginagauntan kaya mati mando gini sa mayor mo. Gani. Kangal alce nga kinanglan butang tagi dya sa siguro ni. Tao sa kinanglan monitoron gid ang tagsa-tagsa kag kinanglan ang tanan magkooperar gid. Yes. And so far do nakita taman nga ang tao do na amat-amat lagi naman idukar. Pati di kayo mo idukar na nga basin ale blakon ikawan mo biktima. Gali ka sa iba niyang aspeto sa tagtagan na isang bulik sa barangay do damo kaya tao nga daw malidukado. Bantay sa lakay bla. Pasti ka bulok ka naman nga mo malanig ko siya bantayan mas mga oportunista. Kasi linya ti atugaliho may bantay sa lakay bla. Pati toothbrush ka gabon to pangayon pas barangay kung naano na sila man. Magkamo na yan ang mga bagay. Ang aton dari ito lang, dali ko gani. Yung isa ka comment mo ko gani sa programo. Programo nga dapat siling ko talupang doon ng mga tricycle driver kasi anong subsidy sila sa gobyerno. Kaya sa gobyerno ay manay kaputuhan mo. Gani. Galing kasi mo natin depende kabalutag ginatunaan man sa ngaton sila nga mga nga mga mayor sa mga city official. Kagaway labot mo pagwa kaya pundo action Roger by the book man sumong. Hindi niya pwede nga pisar nga kalamidad di pero hindi kaya basta makapagwa pundo mo sa barangay mo kung hindi na magagi sa sto proseso. Amo na yung iba ni gahambani kung isa iba ni gahambani ti dama mang kwarta ang barangay dapat mapundo amo gani pero ang proseso kabudlay. Mga technical kalay mo mali man isang presidente kung nani magsinuktanan na karon na sa kuwa karon man kada matuwad kada kag mag pabusyad sa tiyan mo da.
O, natalis ko. Ano nang ibang nga mga tao kasi ni magambali ko sa blado, matsako to sila yung maalam. Correct na. Sabi ko nila yung pag-release ng kwarta sa barangay hapos lang. Plus nga te ang budget para sa mo yung sahi sang kinatawag ng emerensya, hindi man yung masustenera sang barangay. Hindi. Pila man lang yan. Talamisya. Tagaan ka siguro sa barangay, 2 kilo bugas isang simana. Dito sa simana na, wala na kaya nga. Wala na pundong barangay. Oo. Diba? Ang actually sa barangay, nga si makahimo lang isang ordinansya makapos tao. Pero kung sila nga ulo ay udang ang mga kasos, hindi makasarang. Oo. Kung may iba nga tao, yung isa nga may maalam. Oo, maalam nga. Hindi ka mo kwarta barangay, nga hindi ka pag-budget mo. Oo. Nga ginananan ng budget, nga nabulsa pa na. Ayun ko na, ano yung mga tao ni man. Gusto ko na, may bla pang kuguna. Nablang gahambal do, matsak nila do, ang kwarta, hapos na pag-aon sa barangay. Ang imo sila tutalapit na gidman lang kay sa 9 and 10 naman ang lintensi ang kuangid, ang kurisma bla. Ang ano na lang gamiton mo dai ang una gid bala nga pulong. Anong pulong una? Patawara sila kay wala sila kabalo sa ila ginahimo. Okay. Kaya wala sila kabalo sa ila nambal mo, yung makambal na sila mainon na sila yan, sila mainon na. Abi nila guro hapos na mapagwa budget sa barangay bla nga pagambal lang. Oh, di bugas ulit, tabi bugas pick-up. Kanami. Mana pa nga pus. Tapos ikaw yakon ba matikon sa manda sila. Sinyati wala sinyati kap bugas na wag ni sang dala noodles tinapa kag ng alcohol. Ay Diyos ko. Kasi nya may COVID man tayhan. Bawon ko to kanami papiswitan sang alcohol kag sindihan bla. Kaya kung daw lipot lang ko sa Korea mo kisa daw malipat ka opisyal ka sa barangay ka makapumuyaya kung gusto mo. Dire gali ko ni nag-donate ding Victoria sa isa ka drama alcohol. Oo. Tamo ni ka, jero na ano ni jero sudan jero yung mga atag alcohol, jero nga may alcohol man to nga Hindi pa nagtag? Baragtag. Oo. Di ko kabilo ka mo, pila kabilog opisina man sang syudad. Gani man? Kabutang na to daw ta 2 litrom na ito kada isa ka opisina, kada department bala. Oo. Hindi na mo santo mo. Ikaw, pila kabilog, pila ka mo sa balay nyo, Oo. 5 lang, puti. Hindi ka bakalda sang bisan mag-isak datos pa na ka nagsaka sa mong presyo sang alkohol para safety nyo. Sa buwan na wala ng alcohol? Oo. Wala alcohol? May ara, matunon pa. Pero kung wala, kung nila na gitago na sa laptop, ko sa ikaitasan nga, wala na ginatag. Hindi, hatagin na nila, kikinalan sa tao na. Amo gani tinga ato niya dito tanan dito subong niya nga ato ni mo ano bala mabulig sa gobyerno. Hindi ya ko na makuha sa gobyerno kaya mo na sitwasyon. Gani man. May harap na ko sa nga tagaan mo alcohol. Kung sa sabto ka pa niya ba sa alcohol mo na piki. Ay Diyos ko. Natagaan mo suspitso pa. Ano. May ari din nga alcohol nga sa unas 34 na baklo na mo sa 20 pesos. Bla pero sige lang Oo. Importante ba butang kay bilo ka sa ako di ka ano mulkete arag sa media kasi ka sambal ta dati ba sila kumantos la di mo sila sige way man di. Limo may alcohol na di. Limo may footbath ka di. So limo ga practice ka di sa social distancing ti karon nang nabala ko isa, ang ato ginambal, amuman ibunal sa ato, no kasakit kinaya. Gani. Kamu na nga gatuman man ta. Pero natali si isalig sa gobyerno. Kaya ang halos tanan nga giyo sa COVID, isalig na sa gobyerno. Oo, labi na sa barangay. Di barangay, initiate na kini barangay. Kaya ang barangay, pila mo na ng pundo sa barangay sa emergency fund naman, kamay mo na action, Roger. Kung ang population sa barangay, isa ka 10,000, Diyos ko, di mo nakuha ng budget mo na masustenir sa barangay sa bulan now. Oh. Sus. Pasalamat gani na tigo mayara ya ko sa barangay tinapa example ko lang Mayara sila yang mga type kay pangbutang kag daton mayara sila nga rekorida bla. Na nagapundo ka nag-explain ang ila sila nga nakay-chinde kay bala nga sa Bisabulyo ka kagawad nga nakaagi bla maka-explain bla may partis COVID-19 kung paano ini malikawan.
mga precautionary measure kaya ginaambal na ya sa Binisaya. Di kundi siling kumayo ginayakap ya, di siling ko siling, kundi na kami mangita. Paina niya pamatiin nyo, hindi kay ano ng tarpulin, masiling ano man tarpulin man, di naman makabulig na para makadisinfect. Hindi kayo makabulig, pero makaremind sa aton, nga mo ganun dapat timuon. Kaya bisanali pa niyo kapag nakapaligo sa alcohol, kung sa ibang nga area sang aspito, wala kayo halong, wala magyapon sang may matabo nga sa imo nga maayo da. Tapos pangita kay mo isang libre tanan, di ka suso daw. Uy, ganun pangita, libre nga, angay di ko libre. Ay, oo. Kaya wala ka na rin ka. Mga update na ito man diri sa syudad sa Cadiz at Palisa ito man sila nga pagkadulog sa mga balita. Kay subong si ang COVID-19 matyagan ko no. Nagina magali ang mga iban pa nga iban pa nga mga nagkalatabo nga mga krimen pero sa mga ginapatigayon nga mga bypass operation kag daw guro subong guro ba si ko na nagbaligi sa Bugurad lokman nagalagaw rin lukad to ko ni was may COVID game mag-score Primera gid kabalan. Sa bagay may mga prensyon na sa Bacolod, no? May natakpag ang mga ganit sa Bacolod nga PUI pa sa ganiya. Oo. Kaya tulad na panugyan sa aton, sila nga mga tagpalamati, malabi na sila sa kanig, sila may lockdown. Hindi ka mo patis na, balo kayo na nagasugi sa mga PUI mo na. Nga pataka o istorya. Mo? Pataka, pagusto? Pataka o istorya. Ayo. Mga balita ka mga informasyon si Parimo Romo pasaporte. Ara. Ang parente ni Juan de Trioter ni Padre Brigade ni Senso pasaporte. Na padala naman sa akon sang Picture? Sang ano naman ng video. Video, niya pili ka na preo. Masarap niya basta mo nagbay sa barangay mo ko animal ka karon na. Yeah. Dili niya pili daw niya kaya tanan na may COVID. Ay, tunto tao ni Siro. Ang pinag-atang, gila kay may COVID, may gabi na siya, kay pamatigin siya. Kaya Patelin Diaz, kay Mr. Jota Diaz, kay pamatig man sa ato, kaya tuntuhin, si Iba Sekto. Mayong gabi, gina. Aman yung mga balita, bigo na may manggubat, pag pamatig man sa ato na. Aman yung mga balita na ato, si Madolo Marcelo Matineo, Direktor Rizona sa Kalisyon na sa balita, una sa aksyon, hindi sa aksyon, Roger Gutim, nag-report. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kit aksyon Roger Gotib, The Yabet Live Report gikan sa Northern Negros, Cadiz PNP Correction. Ang balita ni aksyon na Roger Gotib gradurong sa iyo sa kalawan sa Santon Plus Coffee Mix. Sa ato nga papangapi, hindi lang basta-basta nga kape. Dapat kape nga may 7 times ang vitamin C sa orange, 4 times calcium sang sa gatas, kape nga may 4 times vitamin sang sa vitamin A sa carrot sa 3 times ang potassium sang sa sagings, kag may 46 ka types sang antioxidant. Amon ang sekreto sa Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong kafa. Santon Plus Coffee Mix, imo sa Santons, balunggay kag soya, kafe nga mayong benepisyo sa ato namas. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong kafa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Halin sa report ni Aksyon Roger Gotib, sa naman report ni Aksyon Percival Binamor gikan sa Central Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Percival Binamor, line number 3 sa report first. May gabi, please kamin. Mayong gabi, Aksyon Eric, taga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati. Ang Barangay Robles, barangay official, nag-preparar sa safety measures sa ginatawag nga COVID-19.
kag ini nga mga paghahanda sang aton nga barangay sa Barangay Robles ang binigid ang barangay official naghatag sila o kung nagpatigayon sila sa pag-distributor sang 700 gloves, 600 nga face mask, 20 ka 200 ka alcohol kag 20 ka sako nga bugas nga ilang iga panagtag sa mga naapektuhan o kon sa mga BUM nga nang sa idalom sang ginatawag nga COVID-19. Kag ang face mask gina-distribuer sang barangay official sa idalom ni Honorable Felix Chada Feria, barangay captain sang Barangay Robles La Castellana. Kag ang isa ka gatos ka driver sang tricycle nakaagom sang face mask. Ari ang porsyon sang interview sang Action Radio Bacolod sa kay Honorable Kapitan Chad Feria sang Barangay Robles. Mayong gabi sa tanan nga ating palamati, no? Ang Barangay Robles sa Banduasang na Castellana, kami nagpreparar kami sa namon mga tikang abit sa precautionary measures para sa COVID-19. Sang kagina, nanghatag kami sa amon mga tricycle, kag ang sunod namon yung mga tricycle, naghatag kami mask kag alcohol. Kaya para gabiyahe sila, nakamas, tapos kung may pasahero sila, makabutang sila alcohol man sila pasahero kasi sila sidecar abis. Kagang ang ginhatag namon sa ila yung instruction na sila ning frontliner sa gaabot di sa amon banwa kung may gaabot yung mga pasahero, di ba? Sige naman, sila ang gingaan namon otoridad nga mamonitor kung sino ang nag-abot ng mga tao. Kay kabalo na sila kung nagaling sa ibang nga lugar, masakay sa ila mo, hindi nila idulong, para kabalo kami, kag sila man ma-report sa barangay, kung diin nga lugar sa barangay may nag-abot nga nagaling sa ibang nga lugar. Manila sa Polo. Oo, sa Manila. For example, kung nag-abot sa last Saturday, para ma-monitor man sa amon BHW kung sino ang mga nag-abot sa amon barangay. Kaya sila kaupot sa amon BHW, amon na sila ang amon nga frontliner, git sa galibot sa amon tanan nga sityos kag mga area sa amon barangay. So, ang amon nga BHW do last Monday na briefing man kami o sa amon nga health about kung ano ilawin nitap na on hindi magsulod sa amon barangay Robles. COVID-19. Muna. Kaya pasalamat man kami sa mga pumuluyo sa Banduasang Castellana na nagabulig man sa miski sa ginagmay, nagabulig sa barangay, sa paghatag sa may ara man alcohol, may ara man gloves, may ara mask. Gapasalamat po sa tanan na ang mga tao nagbulig na way labot nga kauperar, gabulig. Kaya kami nagparikurida no, sa amon di barangay nga inapangabay na muna na yung pumuluyo nga hindi blasagi ang ilagaw para malantaw natin kung may arigidi sa ato nakasulot o wala. Kaya isang nagiliga din at lang nakita namon nga damo yapon mga estudyante, mga tao nga sige paglalagaw. That's why nagparikurida kami para ma-inform ang tao nga maupod kita na sa mando sa aton nga national government, si Presidente Duterte, nga iwasan na yung lagaw, stay at home itanay, as much as possible, stay at home, para malantaw gid naton kung may adigid na kasulod man diri sa aton nga barangay Robles. Katangi mo na ng message sa bilog gid nga Banduasang pumuluyo sa La Castellana. Pati siguro nga, kung namambal, hindi nga krisis subong nagagi sa aton, hindi niya krisis ang isa katao, isang grupo, kundi krisis ang bugos nga nasyon naton. So kung anong ginambal sa aton nga national government, kinanlan naton patihon nina. Kinanlan naton yada, kag kita mismo diri sa barangay level, sa banwa, kinanlan naton nga bantayan kung ang mga tao ang nag-abot sa aton kadto kay hindi man kita ya total lockdown mo. Do quarantine man lang kami. So pwede pa tao makaagi-agi diri, makagwa, may makasulod. So kinahanglan man sig
magpinuligay kita sa pagbantay. Kung may-ari man kita PUI kang PUM, siguro dapat seryosohon sa atong banwa kung saan isa ka lugar na i-quarantine natin para at least way matagambal nga may masakit na sila pero kinahanglan natin i-quarantine para makabalo kita kung may ara sila dala nga masakit o wala. Hindi na dapat natin pag-ibutang sa damo tao nga lugar. Kinahanglan ipagitaan natin isa ka lugar na layo sa pumuluyo nga in kaso ang aton nga PUI kagang mga PUM magpasipit, hindi sila lapit sa pumuluyo. So, kinahanglan ni buligan, pinuligay kita tanan para magsugpo or magsugata sa ginatawag natin ng COVID-19 nga hindi makasulod man beri sa amon sa Banwasang Nasilana na binagit sa Barangay Robles. So mo to ang tingog ni Honorable Kapitan Chada Feria sa interview sang Aksyon Radio Bacolod. Rikaminti kita nga naga-live report gikan diri sa Castellana ilabi na gid sa Barangay Robles para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor naga-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Aksyon Percival Villamor live report gikan sa Central Negros. Ang balita ni Aksyon Percival Villamor ginadurong sa inyo sa kalawan sa DTX 500 capsule. Sa imo sa pag-exercise hindi makalipat nga mag-detoxify. O gali ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Nagatinlo sa imo sini nga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa aton nga atay. Iniman nagabuli para ubos imo sini nga blood sugar bangos sang organic compounds nga lysine, carotene kag polypeptide. Kani sa may mga taas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangos ang diabetes, ang katapat sila. Tomar kita. DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Report ni Aksyon Percival Villamor, ginaduro man sa inyo sa karuan sang Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, pinapanumog ang panit kinapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Mayong gabi kay migo ko, Jonathan Lim. Wow, tidlaw mo ko kay Toto Jonathan Lim ba? Musta ka na Toto Jonathan Lim? Halong ka sa COVID-19 ha? Ayaw gin maglagaw. Pakuribong ka na lang halin sa opisina mo pakadto sa imo balay para malayo ka sa disgrace. Amo man si Boss Kenneth Ngo. Halong gid ka mo. Halong gid si Boss Kenneth Ngo sa COVID. Galing si Boss Kenneth Ngo ya. Pagpauli ni balaya, wala na tayong guwa-guwa. Good boy. Si Boss Kenneth Ngo kag si Toto Jonathan Lim. Ay, puwerte. Nagapaurok-urok pa sila pamati sa Aksyon Night Patrol programa. Mayong gabi dira kag mayo lang nga pag-monitor sa kay Nanay Josepina Herolin Espinosa dira sa Banwasang Binalbagan. Basta kuno night patrol na ginahuli jigid ng iyang radyo si Nanay Josepina Herolin Espinosa. Ang panamyaw ni sa imo mapinalanggaon nga bata si paring Lito Espinosa, miyembro sang kuana sang task force COVID-19 sang Binalbagan. Ay, 40. Toto Jonathan Lim, Toto Jonathan Lim, why kita da? Laman ta si mo ba? Daw why ka nagiging kapabatsyag, daw lipatan mo na amigo mo. Abi pagpupulo pabatsyag ka man, be. Be, why kita da? Si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales sa Qatar, tamyo ilang pamilya dira sa Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan, mga Miraflores kag Cuales family. Si Engineer Arthur Normandy sang Takuling, pamilyaya.
si Joe Santander, no, ginatamyaw yung kita. May nakunod dira nga pagpaurok-urok kag pagpamati sa Action Night Patrol. Pamilya tugli ni Manong Emil kag ni Manang ni Lida Lopez tugli na aksidente kaya natumba nga country Tangobo, no. Si Joanne mayong gabi ga monitor man sa aton sini nga pagpangalagad nunoy manggubat sang Robilio taxi ga paurok-urok kid. Iwat di kuno ta pasayro sila ni nunoy manggubat, no. Along ka lang no ya sa COVID kasi nunoy to hindi na matapikan COVID-19 na. Si paring Armando Cabilis and family dira sa Canada, may gabi dira sa inyo kay Mr. and Mrs. Armando Cabilis and family sa Canada. Paray God bless dira sa inyo. Alo mga mudas COVID. Si Elmer Magallanes sa Iliano araman check attendance lang. Si pare Armando Cabilis nagatamyaw kay Kapitan Bibing Noble. Regards sa kanong kagmayang gabi lang, no? Si Kien Bon Di Paula sang barangay Kabog nagapaurok-urok gid. Salamat gid kay Bon Carlo Di Paula. Nagapaurok-urok dira sa barangay Kabog. Halon na sa anak ko nga si Carl F. Jean na Humilia Ropico. Halin ina nga panugyan kay Daisy Ropico. Araman sa Manila, gapamati sa aton si Melt Timplanza. Si Madam Sinaida Kanyada Imnasi, araman gapaurok-urok. Tamyay lang si Kapitan, Barangay Kapitan sa Timplaza and the family. Alin kay Milit Timplaza sang Manila. Sa Santa Rosa, Laguna, nagatamyaw si Jordan Monturio. Si Mami Elsa Berry, Bridget Dilag, Toto Buknoy, gapaurok-urok man. Night duty security guards under sa Justice Verdict Security Services. Mayong gabi lang, alin na kay RSP Cardo Dalisay. Gapaurok-urok yun. Halo na kamo sa virus. Ang ila security inspector si Michael Brain Salvido, la operation manager si Rinaldo Panuela, at si Ma'am Marilo Agi Padilla. Gapaurok-urok na. Si Kuano, gapamati man sa aton si Madam Jinky Dageya Montelibano Mirais. Nagapaurok-urok gid, no? Si Roy Beltran, si Nonoy Gimapang, si paring Amik Garciniego dira sa London, pare halong katas COVID ha. Gapaurok-urok is paring Amik Garciniego do halos fruto siraman sa ila to lugar. May lockdown man. Si Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, halong ka man da sir. Makagmayon dira nga pag paurok-urok ka. Sa kay Myanmar Caberte, araman si Madam Grace Pos. Madam, ay gabi dira sa imo, God bless kag halong ka tas COVID ha. Si Marilyn Abarte, araman nagapaurok-urok man pamati sa Action Night Patrol. Si Lani Tolentino, check attendance lang. Si Anasiela Linas, kapaurok-urok gid, no? Kami ako lang nila si Nanay Linda Oricio sa Purok Anghila, Barangay Vista Alegre, ling kay Jeff Chavez. Sa kalong-kalong si Primo Ronilo Magbanwa, Raman, Jing Britanya, Toto Shell Vicino, si Toto Jeff Chavez, dara sa may CL Montelibano Barangay Villamonte, gapaurok-urok gid. Para sa kuno sa Green Energy. Uy, party. Marilyn Abarte, may gabi ha. Vladimir Mondragon, Yuli Intrata Praka. Sinatamyaw ka niya. Happy listening lang, no? Sakay Angie May Gonzales, ara siya. Si Alet Salpabito, kapaurok-urok man.
check attendance man si Evan Kilyain, si Mant Diungam, Mant Diungan, araman ka paurok-urok, si Joan Valiega Magalona, taga-Kabog, Tamyaw ilang wa, Nelson Magbanwa, si Longga family, Magalona family, kag Bornid family. Kapaurok-urokid, no? Pamilya Gonzales na sa kagapamilya Carcasita sa Morsya, tamya ka mo ni Angie May Gonzales. Si Lobet Libre Soset Nemensyo Herman Gumban sang Dakotan Dako Toto Diamante sa Bonifacio Silay, kinatamya ka mo ni Fernando Lombre. Jan Langusta, may gabi Joan Valiega Magalona, sa kay Leon Quintanilla Umanya. Pamilya Laura sa Barangay Pacol, Bago City, nabinagid kay Henrietta Umanya, kapamati Ginsubong. Toto William Frias, kay nang silinda kas kabataan may gabigid, kapaurok-urok kid pamati, no? Sa kay Ray Jan Tan Villalon, sa Manaplara sa kapaurok-urok. Alan Castro, check attendance, Robini Ducto, si Zil Marie Severino, si Lois Ignacios, si Hinmar Honsay, Bernadette Siligbon Diaz, Orlin Vergara Hinsole, masahon ko na sa kay Elizabeth Malaka Gamala, mayong gabigid, sa kay Solrak RJ Arijart Oligmid, suli-suli. Mrs. Lonsky Didulo, Ojaira United Arab Emirates, si Christopher Vergara, Toto Buyat, may gabi. Kay classmate Merly Dolido Magallanes, sa kay Jory Chodosio, Lisa Joy Ilon Amoroso, April Joy Mapa, Anthony Jones Savilio Siblano, sa kay Maverick, sa kay Romelin Orias Sausa, Toto Kerwin Amindang, kamusta des Toto Jude, ang sintay Mabel Di Malada, may gabi gida, no? Sa kay Noe Hivora, araman, sa kay John Dudes Quincy Palomo, Benji Luxin, kay Sister Roda Magbanwa, Dina Poydi, Raquel Pasel, Inday Blasa, Jonah Mil, si Joanny Mil, gapaurok-urok pagid, no? Si Paringkin na sa Tokyo, Japan, Inday Joy Buenaficiolano, sa kay Yuli Intrata Praca, Mary Ann Alvarez sa Valeriano, sa kay Veo Gonzaga Yulo, Ami Panisales, Jonah Noble Eligio, gapaurok-urok man, Dave Dunesa, sa kay Tin Suarez Gelkin, Sais Bilirosa, Antonio Martin Carmona, Joshua Aligarbes, Jesty Hipanago, Iboni Butcher sa Germanida, may gabi kay paring Stephen Oy, kumari Angel Oy, Yado Koichi, kay Toto Samuel Oy, bisay Mrs. Lori Oy and family dira sa Takuling. Barbarian Sakita, may gabi, Joshua B. Aligares, Marfi Fe Mayuga, Ramel Nacionales Du, Rogelio Toto Catalabas Jr. and family, Ramon Caglila Taton and family, bisay Mrs. Remo Kaklarita Tampipi, kay Toto Clark Tampipi, may gabi dira. Kay Gerald Babawa, Mark M. Di La Luan, sa kay Ja Ro, dira sa 24th Bredco Port, Bredco Pat Brito, sa kay Jerton Zazon, Maninoy Jerry Ontiveros and family, kaporok-orok Gina Salazar Amparado, Nonoy Tahunes, Axel Sayap, sa kay Ryan Hilasio Oliasa, Amado Ladua Jr. and Deponso Ike Alcantara, in the Uni Ferrer Bilaong and family, Edel Jontan, Joy Macauling, Mickey Boy Natasaya, kay Doy Gregas, Barbarian Sokita, kapaurok-urok. Bisa Mrs. Judith Calves Pamposa and family, Boara, kapaurok-urok sa Action Night Patrol, sa kay Agsam Rodilin, Joji Mendoza, Elizabeth Sarita Puentes, sa kay Jake Ambrad,
Makoy Gabilan and family sa kay Rods Palmada, may gabi ha. Ramsky Tuason, Babes Makalalag, Elmer Magallanes Siliano, Esmael Vergara. Kay Agsam Rodilin, Jonar Malco, Elizabeth Sarita Puentes, Gapaurok-urok man. Bon Carlo Di Paula Araman, Gapaurok-urok. Purti ka, kuano? Kadamo sa nagapamati sa to, no? Gapaurok-urok, gid pamati, permisa, Action Night Patrol. When we come back, balik ang report na Action dyan. Pagkatapos na sa ito importante, nga mga pahibalo. Ang balita. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabalagan mga bidira kay Daisy Brillantes. Balikat ato sa nga patrol tuwang ato sa nga crosswind patrol balikat sa Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Action John, sa balik ka report, please come back. Mga baka alas 2 tinigila mga hapon, natumbab lang isa ka kanter diri sa area sa Purok Pag-asa sa Kopiniakso sa barangay Tangob sa Dawan sang Bacolod. Na-interview nato ng driver nga si Mark Ray Villas, 23 ang edad. Ganito kay area sa barangay Tabunan sa sulad naman sang Bago. Natabo diri, ikanin isa sa area sa barangay Villamonte kay nagdulong sa brasang sinako sang bukas siya mismo man nga tiya. And then papauli na kuntani isa sa sulad sang Bago, ginausoy niya gikan norte padulong sur ang dalan na Arneta. May ginasundan ni kay isa ka single nga motor sa piyak niya. May isa man ka taxi aksyoner. O galing lang kay Negosyon ni Villas. Ngayon nalit na ako na nga preno ang isa ka single nga motor kag nag-signal nga maliko pa wala. O galing lang kay Titayo yun lang pagpanglakaton guro sining ni Villas. Wala nakibot sa golpe, wala na sa sang choice ng iban. Kung magdiretso sa, ang bada kung miski pinuhan niya kung malapot, nagidyapo ng single nga motor. Di madalasa ito, duwa ka mga persona ang sakay, basta kung pamatabo, ang ginubrayo na lang, ginuwarik ka pa wala, galing kay di, quality pa wala, Center Island, ang nabungguan niya, Aksyonereka. Rason ko nga medyo tutudong impact, natumba, ining kanter nga iya naman nga ginamaneho. Mayroon kay gas-gas naman ito ng konya sa tiil kag sa kamot. May damages ang salakyan. Importante diri, bali nga iluwas ko nung duwa ka mga persona nga to sa tubang yung sorek kung girasundan nga sa mismo nga area. Anong kalim yan eh? Ano mo sumaan sa Bacolod? Sa Bacolod? Ano kasi sa Bacolod? Itulong mo ba? Ano sa Bacolod? Pwede ka makanto? Bacolod. Sa Bago? Bago. Okay, and then? Dito lang ako mo, sir. May katupong mataksi. Pag din katupong tupad mo? Oo. Takang, hari ka din. Oo. Tapos, sabay una na mo, so ay sikansi. Sir, magatawa? Katubangan yung music ko. Oo, pero layo-layo pa. Okay. Pero pila sa napahiga na mo, sir. Okay. Hindi ko, kamot ito yun, kaya no-chase ang yung punggo na lang, pala prino, sir mo, bako malambot ni sila. Sa ina ba nila papayag na race driver nga si Mark Ray Villas? Nagikan sa bato, nagdalibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa batan sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Action! Night Patrol!
Salamat dyan. May kabidira kay Eman Quaykong, kay Parita Oscar Dilachina. Oy pare, kumusta si pare Oscar? Asa kay Daisy Brillantes, Eman Quaykong, kay kumpare ko Oscar Oka Dilachina. Mayang gabi, kagmay lang nga pagpaurok-urok. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagkisilibanon, Action Patrol Program kita magatakop. Sabado edisyon, balik ini Lunes, same time, same station. Ato sa mga patrol, unit reporters in action nga napalakad karong gabi. Action Parcipal Binamor, Roger Gutib, John Diaz. Action papang nagsunta mga piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. News Center, Action ang Defensor, back to back kay Action Eden Aboso. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nalmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert sa kay Tuto JM Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talog sa Sambaco, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager, Action Ona Magbanwa, Production Chief, News Action Rex Cantong, ang nyo lagat ang kurman Action Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ko, dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.